世界上唔係所有嘢都完美嘅啦。咁你一識electromagnetic induction 嘅時候，其實就會話俾你知，每一嚿磁鐵啊，其實佢哋本身入邊都有啲窿窿罅罅。有窿窿罅罅嘅意思即係咩呢？即係有 magnetic field 可以穿透，跟住又唔知 induce 咗好多 current within 個塊 metal 入邊。咁你呢啲 current 呢，我哋叫做 eddy current 啊。唔知點解叫 eddy 啦，咁但係唔好理啦。總之你可以當佢就係一啲 excessive 嘅一啲 current，咁啊 dissipate as heat 或者 energy 啦。點解咁講呢？我哋話譬如有一嚿嘢佢 induce 咗個 current，呢嚿嘢譬如無論 approaching 定離開，佢會 induce 個 current。但係喺呢啲咁嘅 metal loop 呢，就算你望得幾好都好呢，佢入邊總係有啲窿窿罅罅呢，可以俾你去 induce 一啲 current，咁咪有啲 energy loss 啦。咁變相呢，其實只不過想話俾你知啊，有樣嘢叫做 eddy current，咁你必須要知道呢，或者點解塊嘢 lost 咗啲 energy 啊？其中一個好大嘅原因就係呢個 eddy current。咁我哋之前講 transformer 都講過下噶啦，不過喺呢度要再 revisit 翻，因為 magnetic induction 呢，佢好着緊呢樣嘢嘅。特別當你個 induced EMF 如果係好細嘅時候呢， eddy current 嘅 effect 係好大嘅，因為個 resistance 嘅關係啊嘛。OK，咁啊 eddy current 啦，咁啊剩低最後一 part 講埋 generator。OK。